Bis 1969 sinn zu Kënzeg Zich gefuer. D'Uertschaft luch un der Atertlinn, där hiren éischten Tronçon vu Péiteng bis Stengefort am Joer 1873 a Betrib geholl ginn ass an där hiert zweet Deelstéck vu Stengefort erop op Ettelbréck 1880 ageweit gouf. D'Chemins de fer Prince Henri hunn dës Streck vun hirer Grënnung un bis 1940 exploitéiert. Nom Enn vum Zweete Weltkrich huet d'CFL se iwwerholl a bis 1967 nieft Gidderzich och Persounenzich hei fuere gelooss. 1969 ass de Groussdeel vun der Atertlinn ausser Betrib geholl ginn. Den alen Tracé ass awer erhale bliwwen, well en zu groussen Deeler an déi national Vëlospist 12 ëmgewandelt gouf. Laanscht dësen Tracé steet och bis haut nach d'Kënzeger Gare, déi ewell e Restaurant ass a wou ee sech bei engem Vëlostour oder einfach esou kann erhuelen a stäerken.